1905 bisio the Bengal Partition movement eba Bongo andolon no tui je phuru Bharat hakotoro eba Bangla haganangui Swadeshi andolon chole utongo afuru a sobani boyar Tripura haobo sipsa phakya Swadeshi movement eba Swadeshi andolon tamo abono klai shakhe Kokborok bai sana thangkhe omohai British rokni senamjak manirokno khibiui chini hawono senamnani tai chini hani manirokno sakthari samungo phanangnani nono Swadeshi andolon hwnui mano Ajorao Tripurani Bubagra angkha Radha Kishore Manikya Seikiring Rabindranath Tagore no karibo Swadeshi sobani kwbangma ojama rok baibo Bubagra darak sirak kwrwnglajak tongo The Bengal Partition movement eba Bongo sobano kitingui rakhi khamani Raksha Bandhan palaijakmao Bubagra khor rajbari wobo Raksha Bandhanni sal palaijakha 1905 bisio Mulobi bazaro Swadeshi andolon no support khlaiui kaisa kotorma lukuthum panda khlaijakha a pandani khoroksa ojama angli manjagikha Bubagrani state assistant manager Bordakanto Sen The Bengal Partition movement eba Bongo sobani bisingono 1905 bisini November Dhakao Anushilan Samiti ni kaisa bedek songsajakha Anushilan Samiti ni naharmung wngkha British rok Bharat hakotoro je samung sidra khlaimani abono phan sengbai khlaiui kasunani a samiti ni adong rokno training rwnani bagui Belonia bai Udaipuro kaini center khulokjakha a center no hasalo tongputui nukhe hukbar khlainai rokni khampar no khaikhe nugo phiaba bisingo hunke abo soba khlainai rokno phwrwngmani thaise aro borok rok salo hunke hukbarni samung khlaio horo hunke silai kokna rok swrwnglaio 1908 bisio Khudiram Busno phasi rwjakmani koktuma manui rajbarini kwbangma lukurok Agartalao tongnai kwbangma borok bai akobakhe kha khamani phunuglaikha Bubagra Radha Kishore Manikya bo a kha khamao support khlaikha o Khudiram Busno abo tabuk rajbari biskango mangthong takjak tongmani Khudiram Bus a borokni koknono ang saitongo Bubagra Birendra Kishore Manikya ni molo 1914 bisini simi 1918 bisi jora puila hayung soba eba First World War wngwi thangkha a jorao Tripurao Anushilan Samiti ni center kaisano khulokjak tongo amsani dolsa siklarok a samiti o thango phiaba a kokrokno British rok saimanma ulo kwbangma lukurok romjakbaikha aboni bisingo tongo Kitish Banerjee Nishikanto Ghosh Lalu Dasgupta Suresh Bardas abo hai lukurok Rwngnok Banerjee hinke Maharaj Kumar Brojendra Kishore Dev Burmanni chaitongmung bai yogwi phaikha British rokni against to soba khlainai sengkrak rok British rokni aroni yakagui kharnai kwbangma soba khlainai rok Tripurao khari tongphaibaikha British rok bo a kokno saimano abagui soba khlainai sengkrak rok Tripurao bahaki tong bahaki sa tamo samung khlai abhai rokni report sapta brumno British rokno report rohordi hinui British rok Tripura hafangno sakha 1915 bisio Borishal Sorjandro mamlao kwrwngjak tongmani bagui Nishikanto Ghosh mungui khoroksa sengkrak British rok bai British Bharatni rwkhlai rohorjakhe bo Tripurao phaitongphaio afuru Nishikanto Ghosh British rokni against to soba khlainani samung khlai tongkhe Tripura hafang British rokno aboni report rok rohoro Bharat hakotoro British rokni against to je kok siyui bijab eba magazine rok pirjago a bijab rokno borok ban khlairwo a bijab rok Tripurao pirjagui manya wngna tui khlaiui bijabni list rok Bubagrani aro rohorjago tongkosung tongnai lukurobo saimanna bagui a list rokno Tripura state gazette koktuma bwlaio sapokjago phiaba a jorao Tripurani Bubagra rok soba khlainai sengkrak rokno bising support khlaio haifano British rok bai halok hamya wngna kirijagui saka British rokno support khlaima haike ma phunugo a molono Kumillani police rok pistol khokjago hwnui khorokni soba khlainai sengkrakno romna hwnui sunamura amsayo phaisok paikhe Bubagra borokni sai sikangno borok rohorui a khorokni no Agartalao tubui phaikha abo haikheno bo a khorokni no police ni yakni katirekha 1857 bisini sipahi bidruhobo Bharat hakotor gwnangui soba nangphuru soba khlainai sipai rok Tripurao haphaikhe Tripurani Bubagra Ishan Chandra Manikya borokno indirectly support khlaikha norok a video no nugya khonki sakani o video no naimano tinini bagui asungno sinai jotono no hambai।